Erdús current to chéad is seachta gram de im, chéad gram siúcar gránaithe agus chéad seasca is a cúig gram de siúcar don éadrom sa bhaile agus meascann tú é. Chur ubh agus buíochán ibh a bhain seo in éineacht le dhá teaspoon ó dús chránaithe agus meascann tú é. Turn to 2 gram to gnaw flour sa bhaile, agus meascann tú é. Nuair a feicin an meascán an bog, ul bhíonn tú an troda ar le poper gur istíonach, an sin beidh tú in ann an meascán a chur sa troda ar bac hála. Ní gá ach leat den meascán a chur sa troda ar bac hála, agus déan cinse go bhfuil gach rud leathán go cothrom. Trialas tú agus bhí siad dochreide.